ដួលគឺជាបញ្ហាសុខភាពសាធារណៈដ៏ចម្បងមួយក្នុងកម្រិតពិភពលោកទាំងមូលតែម្ដងបាទតាមការប៉ាន់ស្មានរបស់អង្គការសុខភាពពិភពលោកក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំមានករណីស្លាប់ដោយសារតែការដួលចំនួនជាង 6,000 នៃមរណភាពរបស់មនុស្សចាស់អាយុលើសពី60ឆ្នាំឡើងទៅនិងជាមូលហេតុទី 2នៃមរណភាពដោយចៃដន្យឬក៏ដោយការប៉ះសង្កេតដោយអចេតនា80%នៃការដួលរបស់មនុស្សចាស់កើតនៅក្នុងប្រទេសក្រីក្រនិងមធ្យមក្នុងនោះ60%នៅតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅលើពិភពលោកទាំងមូលអត្រាអ្នកស្លាប់ដោយសារតែការដួលនិងកម្រិតខ្ពស់បំផុតចំពោះមនុស្សចាស់អាយុចាប់ពី60ឆ្នាំឡើងទៅនៅក្នុងចំណោមការដួលដល់ពីករណីមានមួយបង្កឲ្យមានការបាក់ឆ្អឹងក្រោយពីបានដួលម្ដងហើយ ហានិភ័យមានគ្រោះដួលម្ដងទៀតនៅក្នុងឆ្នាំតែមួយកើនឡើងមួយគុណនឹង20ដងគ្រោះដួលកើនទៅតាមអាយុជារៀងរាល់ឆ្នាំគេសង្កេតឃើញមានមនុស្សចាស់អាយុពី65ឆ្នាំទៅ76ឆ្នាំប្រមាណជា 13%នឹងដល់ទៅ50%ចាប់ពីអាយុ90ឆ្នាំឡើងទៅចូលដល់វ័យចំណាស់គេលែងនិយាយអំពីភេទស្រីឬក៏ភេទបុរសទៀតហើយមនុស្សចាស់ភេទស្រីនិងភេទប្រុសអាចជួបគ្រោះនឹងហានិភ័យដួលដូចគ្នានៅក្នុងប្រទេសខ្លះមនុស្សចាស់ភេទប្រុសជួបគ្រោះថ្នាក់ស្លាប់ដោយដួលឬក៏គ្រោះពិការភាពនៅនឹងកន្លែងក្រៅការដួលរយៈពេលវែងជាងមនុស្សចាស់ ហេតុអ្វីបានជាមនុស្សចាស់ឧស្សាហ៍នឹងងាយដួលបាននិយាយអំពីករណីដួលដែលខ្លួនឯងអាយុគឺជាកត្តាហានិភ័យដ៏ចម្បងគេបង្អស់មូលហេតុដែលនាំឲ្យមនុស្សចាស់ងាយដួលមានច្រើនគឺដូចជាសរីរាង្គកាយនីមួយៗចាស់លែងអាចបំពេញតួនាទីបានត្រឹមត្រូវឬក៏មានជំងឺជាប់នឹងខ្លួន ស្ថានភាពសុខភាពទូទៅចុះទ្រុឌទ្រោមភ្នែកអន់មើលមិនច្បាស់អន់ត្រជាក់ស្ដាប់មិនសូវអន់ស្មារតីលែងសូវរវាសដែលបង្កើនហានិភ័យដួលបាត់បង់លំនឹងវិលមុខមានបញ្ហាសន្លាក់សាច់ដុំចុះខ្សោយលែងមាំមួនឬក៏លេចថ្នាំច្រើនមុខពេកអិរិយាបថឬក៏ទម្លាប់រស់នៅមិនល្អ មិនគ្រប់គ្រាន់ទទួលទានអាហារគ្មានលំនឹងមុននឹងក្រោយពេលបញ្ចេញកម្លាំងពលកម្មកម្លាំងកាយឬក៏មិនសមស្របទៅតាមតម្រូវការរបស់សរីរាង្គកាយទទួលទានគ្រឿងស្រវឹងធ្វេសប្រហែសនិងមិនសូវប្រុងប្រយ័ត្នឬក៏ខ្លាចដួលជ្រុលពេកបរិស្ថានមិនស៊ីនឹងមនុស្សចាស់គ្មានសម្ដាប់ធ្នាប់ដែលធ្វើឲ្យពាក់ដៃពាក់ជើងដួល នឹងការដួលនៅក្រៅផ្ទះដោយកត្តាហានិភ័យខាងក្រៅដែលមិនអាចកំណត់បានទាំងអស់នេះហើយដែលសុទ្ធសឹងតែជាមូលហេតុនាំឲ្យមានការដួលកើតឡើង Si elles ont peur, elles vont plus sortir. Si elles sortent plus, elles font plus d'activité physique. Et si elles font plus d'activité physique. Bah, nous, chaque clac, quoi, une ligne, t'en da. Bah, quoi, ligne, t'en da. Quoi, ligne, ben, t'en, comme l'ancaille, tu veux, c'est comme un pire. Bah, quoi, ligne, tu veux, c'est comme un pire, qu'aille s'amater. Quoi, une bien croix, l'oual, quand t'es qu'un coup, froux, clown, pran, c'est d'homme, ligne, ça, moi, moi. Toi, t'es vain. Mais, ben, quoi, mien, t'en, nous, t'en, le roux, quoi, hien, t'en da, hien, hạt, pran. เฮ็ดมาใจสกรรมมาเพียบแต่ฟัวไอ้ครูนปราณกวาดถึงม้วมหนึ่งแรงเต้าเมียนหันอิทธิ์ไพดวลมนุษย์เนื้อเปลือกจะเต้าจะรันแต่เก้าเมียนจมโหดองครูนเหมือนตรองเต้ขนองเก้าแต่ฟัวไอ้ปุกกวาดเงยบัดบองหลงหนึ่งเพราะจมโหดแบบนี้เวียเต้ารุมคานเมียนในหลงหนึ่งลมหัดปราณแต่ยืนดอจูนกวาดมวยทั้งไงบุญเมา ហាត់ដាក់ឈរអង្គុយឲ្យត្រង់ខ្លួនដកដៃដដែលគឺដើម្បីកុំឲ្យពួកគាត់បាត់បង់លំនឹងនេះគឺជាការបញ្យល
robot luk mak tang gabini sastraja phnai kaila ning nite sampatti dai kompong tae bong hat bong rim manuh chah muay krom ayu chap pi 70 chnam lang teu hai khla mien thloap chuop kruh duol dol teu 3 4 dong ruoch teu hai thong choh tae phol vibhak nei ka duol chompuo sukhapheap mien yang na teu veng krau ampi kruh morana ca đuôi ai bắn sao túc nơi phá vị bạc trong bố sơ cập hiệp nâng chi vật ruôn nơi bắt chăn thay rồi bỏ mần đủ vây châm nai chàng khẳng. Phá vị bạc ai khẳng rưu cực xói. A sài tư lơ sạc hiệp thung ngôn thơ nơi ca đuôi phóng. Nâng tư lơ sạc thang nập hiệp sơ cập hiệp rồi bỏ bộ cơ chi mần đủ chá rụp nụ phóng. Ba chi ca đuôi xá mần đủ ai miên nàm chóm miên rộ buộc đọc báo. Tại bất ngôn ai đó thưa ai bạc chẳng phá xám. Cảm lạc khó xâm nóng rư cọ bạc tay mà đoàn phong của mình. Chị ăn phá, chị ăn trọc kia, chẳng kết. Nâng cơ bá cứ chưa cần lại đề nghị rôn cổ thắc ngạc khăn chương kế. Nâng bằng cô ở miền phá vị bạc thun thô khăn mềm tên. Rồi hốt nguồm ở nẹ chủ ngữ bạc bóng xoay tập hiếp. Mùi rì dạ thống đòi trở đê xâm ra nâng nâng cần lại tùm rôn tài kia chị ăn. Rư cọ bạc bóng xoay tập hiếp rồi hốt tay mà đoàn phong ở mùi chí vật của mình. Nơi phía đuối, mình ưu chắc mình ai ngược lang vinh đòi khuôn anh đòi nghi nghề tí. Cả nấy đuối đấy, nơi tòa đấy, át vừa ơi mình ưu chắc chi bì xe mình ưu chắc bì ai dụ. Bắt tập năm lang thử, xa lọt rừng thốt, chất nâng á rõm, lăng cây mẹn tên. Bà miên ca xong cửa, cắn tay dụ tiết, mình ưu chắc đuối, nghe nâng chuốc cửa sọc chiếc tức, chiếc á hà nát. Đại ca ni ai bằng sao tục nơi phó vị bạc metabolic nâng đầm rong nôm dàng thuần thường. Bà xin chìa mà nút chà, miên chung ngư chọc nâng khuôn sạp hồng, đôi chí chung ngư bẹ đồn, tất nô phá em, ba nhà hà phơi đoàn hà ấm, rư khó chung ngư ram rai chọc nâng khuôn, cả đùa nâng thuơ ai cạp xịp ba chung ngư, thang lứa trâu rõ ác đồ uồn. Cả đề thiềm nâng nâng con lánh cao cả đùa, ai bằng cô ở miền trung ngữ rô liệt sơ say chiếm vén, rư có xe suốt, rư có miền đồng báo cấn sách rô lùi. Đang ổn ní, cứ chưa phó vị bạc trong phút sắc cập hiếp đau bằng cô láng đôi cả đùa. Cô phần tay xôm tròn chạm thả, cả ông phí trung ngữ lớp lời cái, cả đùa bạch bằng xoá tụng nơi phó vị bạc này chất tật sắc, khăn ná xâm rắc mà nụ chả. Bạn tụ bày chiên nơi phía đại sản rộng bố nơi cả đùa bàn chia sát mời từ hai con mềm bất. Có cả đùa nơi tài chịu bố bà hẹt đó xâm khăn mùi nôm ai mình ủ chắc, nhìn rụt chất, nhìn chùm ngữ thật thật chất để tiêm tiê ở mẹ ca dô chất tục đạo dàng khăn mong phót, bị cọng cửa xa, nâng cửa bẹt. Cả đùa, ai thua ai mình ủ chắc, xa lọc nâng cọng khăn nông chất. Cả phây khá chọp nâng khuôn chiên nấy. Hãy cứ cả phây khlạch như ai đại chiếc cắt ta muối nộp ai nghị đùa. Phây khlạch đùa chủ tịch mình lúc chắc nâng ai chiên đo thân nặng bắt bóng xoay dược hiếp tay mặt đòn. Nước tiên mình lúc chắc cắt bắn thôi sẽ căng mập hiếp sạch đông nâng chọc xoay. Nước tiên nút quạt căn tại tuân trí tử bị bạc phú bầm lạc tí căn tại khlang lãng khlang lãng. Hãy bật nghiên cao phía bà tôi tui mơ thay toa mấy bàn trăm trăm phim phim tí. Nước nhạy chung ngư nâng bắt bó xa mặt tập hiệp đào kèm sông. Thật thân là phiệp bạch nít. Phía xa bây giờ cái tê bếp kê hãy thả rốt xa nhà cao cả đuôn. Rốt xa nhà nít chăm bạch trời thua cao phía bà giam bằng toàn bằng phót. Bị bố sai sắp phía rồi nấy nhạy chung ngư bạch nít. Chỉ đoàn tài thật luôn chứ răm rầy chỗ đầy bạch rõt thái. Nâng phây rinh rây đọt lọc. Bà địch này xua thả. Ta miễn vị thi ca phía công ai đùa đại rưu tế. Đàm bày ca phía công ai chút cực đùa. Xôm từ tuốt qua khuôn ánh. Ông bị phiếp chắc chủ riêng nây xa rì riêng cái. Nâng sạch tệ bằng nhà rồi bọc luôn. Chốt đòi vầy mối. Lộn nẹ trớ tài chết bạc căn tùm lọc mấy. Phong bà giặt chương môn. Nâng thua vầy mùi mùi. Xôm căn chưa chọc chưa chùm núi, bà nét đăng khuôn thá phùm sơ miên lùng. Côm đồng ọt, hát băng ngược, bà tụ bây chì nét đua hai cỏ đòi. Xôm công khai,
nâng phương tiện khôn trào rư có nét nơi chung bình khuôn, nước nông ca thua vầy mùi, đại chia đầm náng cửa sạ, ai nôm ở đùa xâm rập, lộ mẹ nước nông vầy chùm nạ. Xông phía bà, nâng thay toàn sọc cập hiếp, đầm vầy rẽ xa lùm nâng khuôn, đôi chia thay sọc cập hiếp nét, trò chia thay sọc cập hiếp bệ đồn. Hạt rán thua cây lá đại xong sọc nông mà nụ cha đầm vầy phùng rừng sạch đống, chẳng cho là na sần lạ đôi chìa băng đá sang sập nhiệt ti dạng tịch nông mịt ngay. Hát rán thua ách tạm phù lạc cam bạch sập tốn xâm rạp mình lịch chá. Thua lùm hát lực xe đầy khuôn ai nằm bay rẽ xa tùm nứng. U ti hò, xa lạ bong chờ chân tờ chướng. Ai tròn khuôn bị bay nhiệt tí. Đá ai tròn tam sai bằng nà mũi lạ nâng lạ. Chỉ trong cõi, xóm tục tu tiến. À ha, ao miên chi vị chiết protein, calcium, nâng vitamin D ở bàn cổ quán, đam bê chinh chấm, bầm bón, sạch đống, nâng chẳng.